Kurian itu hatta horas madihita sudena. Ada orang so tamulai acara ta di nomor sia anon marede parupuan. Atong tapasada marohata tapuji matuhata marhite edde nomor 10 ayat sada sahatu ayat tulu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amen. Marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon, endehon hamu mahamuliaon ni goarna, marmulia baen hamu puji-pujianna. Dok hamu madok debata, tung nasokal doa kapabahenamu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikom marsobatuho akamusum. Haleluya.
Tuhan debata, suruh matod di perbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haeon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gadda ha porsiaon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa toktong huingot tami, nahehe dohami musesian namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik parjolo, satu patik palimahon. Patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam nina debatata, dang jadi marakub au bainonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganonmu, jaladang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon,
Rodi na di bagasan aek na ditoru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan, patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosogot akan amar sineang di goarna. Patik paupaton. Ingot tamu mapa badiahon ari minggui, dinaonomari maulahamu nasa si ulaonmu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homa ngula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam. Ai dinaono mari do ditoppa debata langi dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do baen na dipasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jehovah debatam diho. Atong rak mangidogogo mahita taringot tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Bema rohata manopoti dosata. Ale Tuhan debata amanami pergogo na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodohami tujolom manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahato dohami tubuh, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian, saluhu dohami manibil sian akadalanmu. Macai godang do pangalausion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami. Dohot pangalausion nami. Sai ingot mahami hobar tuasi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin.
tabegema hata baga-baga taringo Tuha sesani dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuk surarara dosamu songon abit bunga dadap, botar do baenokku songon itak. Nak perara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Hatani debatana gabe turpuk di hari mingguan, ima natar surat di buku Joshua bidu parjolo, mamuka sian ayat 5 1 ayat 8. Joshua sada ayat 5 1 ayat 8 tajahama marsika sorin. Danga dong manang ise namana jongjong di jolom salele ko mangolu. Songo padonganiku di si Musa donganakku ho. Dang tagamon pasoboku manang tadi konokku ho. Firma tordin jalan marsihohot. Aikon hodo marbagi tanon. Baik talian di bangsokon. Nah warihon tuak tunasida. Leonomu tunasida. Asal pirtodim jalan marsihohot situtu. Mangaradoti dohot patupahon hobartu sude patik. Akan natinonahon ni si Musa na posok kitu ho. Unang manipil ho siani. Tusiamun manang tuha birang. Asa marmulia ho. Manang dopak dia ho mangalaka. Unang meret buku ni patikon sian pamangamu. Saya pikir-pikiri mai aria duhut babun. Asa diradoti ho. Jalan patupaho, obartu sude na kasulat di bagasani. Asa marutung ho dia kadalanmu, jalamar mulia parulaunmu. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin.
tahatidak-kon maha porsiaw tay, songon nahi natidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rak mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosan, natu mo palangi dotano. Au porsea di Yesus Kristus, Jehovah nasasadai, ima natinuboni si Maria, nagabe-gabean sianto di porbadia, ido tuhata natu mau na bernit di panguman ni silatus, teterpajal do ibana di habnor silang, natu atu banotoru dung di tan, namula mangulu patuluhon, menaik tu surgo, lahundul jamun debata Jehovah, amanai parguguna suatu dosani, disima ibana pamamulak sogot tanoon, umya namangulu dona. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panyala Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu sogo daging nyala naung mate, doho dihanguluan nasora suda. Amin. Tatangihon ma tikting masa di huriata. Tikting masa di minggu jubilate tanggal 25 April tahun 2021. Na parjolo tema minggu. Goar na minggu ta sadarion ima minggu jubilate doho tema mangoloi parsuruan ni Tuhani. Na paduahon danak na sorang. Nah di hari Jumat tanggal 10 April tahun 2021 di basa-basa tuata do sada dak danak boru di keluarga Niamata Ricardo J pada Potang Gurning Inata Junita Boru Marbun Ingan Nasida Perum Bali Ceni Jalan Pakali Bolok C 12 Tanah Baru Depok. Nomor induk register Sadapitu Walutolu kelompok Judea. Ipasdo dadanaki songoni nang natorasna. Napartolu ruas parguru. Mamuka sadarion minggu 25 April tahun 2021 gabe ruas parguru di HKIP Depok Sadama ima Depri Purba Doli-Doli. Tanggungan di keluarga Hasitohang Boru Purba. Nomor register Sada-Sada Masia kelompok Laodikia. Na Paupaton Pangapulion. Di hari Selasa tanggal 27 April tahun 2021 pukul 10.06 mana pukul 4 botari. Patu paun ni huriata do Pangapolio tu keluargani Inata Nyonya Manalu Aurelia Boru Paranginangin. Alamat Sawang Permai Bulog A5 nomor 8 Depok kelompok Jeriko. Nomor 5 Paborhato Situ Pensiun. Di hari Minggu tanggal 10 Mei tahun 2021 di Parminggu pukul 10 Sipul Jamita Patu pau ni hurata do Paborhato Situa Pensiun tu amata Situa Ronald Simajutak Obartusi Papungus Palasruado hita marhita hita pila tujolo di tolu Parmingguon ima di minggu tanggal sia. Nomor onom live streaming ibadah minggu KPD Pusada. Mamuka hari Minggu tanggal 2 Mei tahun 2021 Parminggu melahirkan live streaming di channel YouTube HKIP Depok Sada di Patupa Hola Sehali ima di Parminggu pukul 10 WIB nomor Hata Batak. Parminggu nomor hita live streaming di pukul 7 do pukul 10 lalu Mas Sohot. Nomor 7
Duk sipul tik tingon tabegema parorangingo sian preses marhite video taringo tu dana pensiun HKBP. Naparpudi tik ting na sojina dohot berita parhefengon tajahama di lembaran warta na pinaradi ni huriata dohot marhite uya grup di kelompok pertengah tabi. Songonima tik ting masa di huriata di buasa minggon. Saya di pas-pas tuhat tamai tahu sangap di guarna. Salam, Bapak Ibu, saudara-saudara yang kekasih jemaat HKBP. Salam, Bapak Ibu, saudara-saudara yang kekasih jemaat HKBP. Saat ini HKBP bergumul tentang dana pensiun HKBP. Opuye Poros telah melayangkan surat bahwa HKBP saat ini harus menanggulangi 114 miliar rupiah untuk menanggulangi dana pensiun HKBP ini. Jika tidak, dana pensiun HKBP akan dibubarkan dan 632 orang peserta dana pensiun yang sudah pensiun tidak akan mendapat gaji pensiun. Saudara-saudara yang kekasih, bagian daripada itulah HKBP Distrik 28 Deboskap telah membentuk kelompok kerja untuk melakukan penggalangan dana dari Distrik 28 Deboskap ini. Ada banyak kegiatan yang akan dilakukan. Yang pertama, mensosialisasikan gerakan Rp1.000. Yang kedua, yaitu penggalangan dana berupa malam dana yang akan kita laksanakan tanggal 9 Mei 2021. Kita akan adakan hiburan dan seluruh jemaat bisa mengikutinya melalui live streaming. Dan pada kesempatan ini, saya mengundang kita untuk memberikan partisipasinya. Berapapun itu sangat berharga di mata Tuhan melalui bantuan Anda dengan transfer ke rekening kelompok kerja dana pensiun HKBP Distrik 28 Deboskap. Kita bersama-sama menanggulanginya. Saya yakin HKBP mampu menanggulangi ini. Berapapun persembahan yang kita berikan, ikut membantu dana pensiun HKBP. Sekali lagi, saya sebagai Preses Distrik 28 Deboskap mengajak kita semua, mari dukung dana pensiun HKBP. Tuhan memberkati. Shalom.
Maritahan hatahang aluani, tongos sandami, tongos marita nauli, mandungo namodomi, tongos marita nauli, mandungo namodomi. Holong ni roham mana mengajar tongos sandami, tupal hangaluani radeniho tongos sandami, tongos marita nauli, mandungo namodomi, tongos marita nauli, mandungo namodomi. Dami ni di batana sumurung sian saluku naroham. Ima na mga ramoti ate-ate do pikiran munam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madihita saluhna. Dihamuna do nga sahapor siyaon di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hatan di bata di minggu tasadarion minggu jubilate. Minggu marulupulup. Ima na tersurat di buku Sada Yohanes Bidutulu ayat 10 sia 1 ayat 24. Sada Yohanes Bidutulu ayat 10 sia 1 ayat 24. Alai hujahama memuka ayat 10 lalu. Tangi hokamuma hatani debata. Hamu akka anaha unang mahatata doho dilata makkahulungi. Naing marhite-hite pabahenan dohot hasitongan. Disima boto otta pabua siak kasitonga kita. Jala tapapos rohata di jolona. Molo disol-soli rohata hitam. Ubal gado debata sian rohatta jala diboto saluhuna. Hamuak kahahulungan molo sodi sol-soli rohatta hitam marhiras ni rohado hita mardupo debata. Jadi manang aha peta pangido jala otta do siat ibana ala taradu di patikna jadi taula lo moni rohana oddo patikna naing porsia hita diguar ni anakna Yesus Kristus. Uhud masih haholongan songon nang tinunahan nai tuhita. Sirado ti patikna ido namian di bagasan ibana. Jala debata di bagasan ibana. Jala sianodo taboto. Naung mian ibana di bagasa kita
sian todii nanilehon nai tuhita. Iman sahana. Di hamuno saha porseaun di bagasan Yesus Kristus. Satu hal yang sangat tersulit di dalam hidup manusia adalah menenangkan hatinya. Sahatu tikyo namal diulah hojol maima menenangkan rohana. Hidup bena taida gudang jolmai dang mampu berjubilate. Dang mampu marolopolo marjubilate di bagasan nguluna. Ahana menghalangi, sasitong na yang menghalangi manusia tidak mampu berjubilate adalah mesinnya, hatinya. Rohado, mesin ni jubilate. Tangan dong naas. Karena itu mesin itu yang harus diperbaiki. Rohaido nanang idota. Alaido mesin produk ni asabui marjubilate. Memang gudang faktorna. Holan ro kekhawatiran, kegelisahan, ketakutan. Mabigi barita, mabigi namasan. Tarlumobi ma, apalagi di nuaing tabigi muse pandemi, tsunami pandemi na di India. Bisa membawa kita semakin panik dan bisa semakin kita ima lem khawatir, lem mabiar. Alataida hampir 300.000 per hari yang terpapar COVID. Setelah divaksin kedua. Batabai aku manung divaksin gaya bilang berkurang. Alai dan pola dohonoku kenapa bisa itu terjadi ngara nggak sudah hitam abote. Alai dan berengot tadi hamak kadonga saha porseun ketika kita mendengarkan berita itu, ketika kita tahu dalam kondisi yang seperti itu, nang akabarita na asing dope, nang bencana-bencana alam dope. Itu terperjudu rohatai na kaningani mesin nei. Itu subuhi be marjubilate. Lasiro na nandohonon ni si Johannes di hamak kadonga saha porseun dihurian aparjoloi. Kekhawatiran ni nasida, kegelisahan, termasuk mana kaningani akka dogma ajaran-ajaran, termasuk mana kaningani ima akka ajaran-ajaran sesat, nang akka barita-barita, bahkan yang mengkhawatirkan taringot tu ima holong ni roha, mengkhawatirkan taringot tu ima Yesus anak di debata, mengkhawatirkan ajaran Kristen. Laos di bagasat turpu tondo nanaing dohonon ni si Yohanes di pagomos tunasida. Supaya mereka sadar bahwa umat Kristen itu yang pertama harus dikatakan dipercayai nunga anak ni di batahamu. Ini neng dohonon na halak naung tardiri di bagasan goar ni di bata ama anak dohoton di porbadia ikut sadari mana dan anak ni portibiobe. Halak naung porsea, halak naung majalo padidion nabadiai, halak naung maringanan di bagasan ibana, naung mangarado ti patik nai. Dan anak ni portibio behamu. Alai nungabe gabe anak ni debataham. Odo nagtabo sa sitong na molo taharajumi tarimangi di bagasan ngulu tahun bahwa kita bukan lagi anak-anak manusia, bukan lagi anak-anak kejahatan dan anak ni portibio behita. Alai nunga anak di dibata behita, idu na balga nanang idot tadisi. Idu banam di ayat 15 dimulai si Yohanes, idu banam anak yang ayat 15 unang ponggol do. Hamu wakanaha unang mahatata doh dilata makaholongi naing mamarhite-hite pabahenan dohot hasitongan. Jangan hanya dalam lip service unak kola dihata nagadok anak ni debata
unak kola dihata nama dok holongi, unak kola dihata mando. Aku percaya kepada Allah Bapa, aku percaya kepada Yesus Kristus, aku percaya kepada Roh Kudus. Allah holan ODBG otik barita, nunga panik, nunga depresi. Idu benedo si Yohanes. Hamuak kana unak kola dihata nama dok Kristeko, dok nama dok parholoko. Saya somal do memang Tuhan Yesus mengajari na toro pipe nang sisian nei saya di do tadau dohau siap perbuena tadau do aka anak ni debata siap pangulaunda dan siap katebena tadau do anak ni debata ima sian nani ulahonna bahwa kualitas anak-anak Tuhan itu adalah dari perbuatan. Kualitas hidup benar Tuhan Yesus si asa dang pola ku bawa-bawamu ho ala Kristen. Dang pola bawa-bawamu ho ala naporseam. Alai ulahumma asa di boto halako gabe Kristen anak ngide bata. Dang pola pa orang-orang otai belga au Kristen duau tidak usah. Alai ko tadi nama urak kola dilatta doho pamangatta madok hita. Anak Kristen tetapi adalah perbuatan dan kebenaran. Asa di sido kualitasnya porsiaima nak kaingan di holong ni nasihat debata. Itu beda kalau kasih itulah menunjukkan kita integritas kita adalah anak-anak Tuhan. Itu berarti dia jari kita balas dendam. Dan dia jari kita benci. Tidak pernah kita diajarkan adalah hal-hal yang membalas kejahatan. Yang jahat balas dengan yang jahat. Alai seido dotu hita. Kualitasnya hapor siatai membalas apapun dengan kebaikan, dengan kebenaran. Atau kalau sino nang dohonon na Tuhan makadonga sa hapor siya nang tuhita pe. Asa dinikmati portibioma perwita. Asa unang masong paduk niya kadongan. Tadau do hawi sa perwina. Ita dajol mado letiung. Molo nunga aido na tua-tua donga tuiba nak turongan. Amat tasyahi sila tiung dui. Hau letiung dui mulenda ngaporati. Lapatan na letiungi rataboto do. Ia kulitna perwina nebagakan. Warnana menawan jala berengot sehira ulido. Alai hola dibola soina mabauna do soina marwana jala soina majorbukna. Lapatan na bisa seperti itu bahwa kita membungkus diri kita datang beribadah pakai jas. Datang beribadah sepertinya tundu. Alai di bagasa roh pikiran na holan akan acat, holan na kotor. Itu mulai digilari jol medok silat tiung nasadong do buah yang baik dari dia. Tetapi dia adalah babagak baberengo sa luar. Sahira narapi berengo. Tetapi di dalam begitu rapuh, begitu bau. Lapatan nadang songoni hita. Alai anggo hita iman na kaboy memperbuekon hasit tonga dohotodi do holong ni roha ido benedok na kay gipuka sian ayat sa pulalui asatung takasdom. Parngolota ibadah kita adalah ibadah yang hidup di dalam kasih. Molodang mangolu huria di bagasan karitas. Molodang mangolu huria di bagasan na berdiakonia, molodang mangolu huria na mangurupi, molodang mangolu huria na marsao. Dangaron lapatan nin. Jalek konido perwini huria. Harus bisa menjadi buah yang manis kepada siapapun. Baik kepada jemaahnya, baik kepada lingkungannya, baik di luar agamanya. Iku boy gabe contoh. Iko boy gabe teladan. Iko boy hita sitirion. Baik cara memarkir mobil. Iko boy ditiro to. Omma cara memarkir mobil Kristen. Tordibere ka tombega rapi. Baunang alana na sembarangan rupani. On hakabi piru ni na toracik dulu to. Iber cara memarkir motor do mobil. Baborak de. Lapatan na hal-hal yang kecil pun kita harus bisa menunjukkan iman kami. Ibadah kita menjadi kasih di dalam saudara. Nang tudi batang. Alani ma dia makadonga saha porsiam. Gite mani mingguta sadario. Masai tabu. Di minggu jubilateon di johita marhite tema mangoloi parsuruon ni Tuhani. Mangoloi parsuruon ni Tuhani.
adong ma sahalak sada SMA. Ido imana ma ngakalas dua SMA ibana. Pak ine mana ma tu bapak na. Ahai akadong aku pang amar sepeda motor laut sekolah. Jadi batu horma sepeda motor hupak nina merupani. Saya terus mandi do ibana songoni hampir tiap hari ujungnya hidup bapak nema. Aupe olodo manuhor sepeda motor diho anak kasihan. Alai dengan syarat. Bah, pak, itu lah surahani anak nong. Syarat na perjulu puang, iko boy nilem rata-rata. Walu, molodangi, daktoro ni bapa. Baberes pak, ni bana. Amu siapa? Syarat na berdua kun. Iko tiap hari, iko jahamu puang, bibeli. Manang na piga-piga minipe. Babui pak, ini mana pak ni. Arbe pak, ona mana terakhir. Ay pak, hau puang, ubereng obuk mune ngahira buru-buru. Adua jokal obuk mi, agondrok kuberek ko. Ba, guting me. Ba beres me pak, ini mana. Ima, syarat na tulima di pasahap. Dungi, dang 3 bulan, ba luar biasa tong. Pasma, penerimaan nilai. Luar biasa lo nilai net nong. Rata-rata sia. Jalan di mana be? Hampir tiap hari di mana ringgas majahal kita. Bahkan majahal, bahkan menonton ala pas ketepatan. Ala di pandemi. Bagi gerung memang menonton YouTube. Musa, Daud, bahkan Yesus. Itu di mana mah di YouTube rupanya sambil mendengarkan majahatan di mata. Bahkan di do ibana mah tu bapak ne. Pak, nah, udah hobi syarati. Jadi, dia mah sepeda motori. Di maju hidup ang nilemin. Di lehon. Bah, bagus. Bah, taring tual kita pun. Bengasai pak, uji apa? Hampir di bawah mana. Besar naik pang anak kasihan. Asa hutuhor motori. Ahai pak. Bahopang gondrong dope. Obukmu. Bakal dipakasamu deh. Ai madapa. Ai hujaha di bibeli doh di diutuk bereng si Musa, Raja Daud, si Goliat, sudah doh Tuhan Yesus. Ai gondrong doh. Ido bena dakku hubotak. Obukon ne mana mah. Bah. Roma matai bangko songoni do puang anak kasihan. Bengeja hora bibeli. Yesus pe do si Daud do si Musa dakka mar sepeda motor laut sekolah nang laut tu. Mana ulon na nina marupani. Alai dia makadonga saha porsiaon nang berengota siap baritai syarat na perjolo badua boy di ulah ni mana. Alai syarat na perpudi ima dang boy di ulah ni mana. Alai nang dohoron ditrupuki itu ita ima mangoloi parsuruon unang satonga. Disuruh bapak naido dak dana hina kengani. Diulahodo tetapi dengan setengah-setengah hati. Dilakukan dengan setengah-setengah ima pikiranna. Ama dampakna. Upana dan dicalo. Itu benedo di ayat 22. Jadi mananga hape tapangido. Jalo ottado sien ibana. Ala taradoti patikna. Jadi taula lomo nirohana. Bukan orang yang song-song kuku. Bukan orang yang setengah-setengah hati. Dan riam golom ria-ria. Alai di pasaha Yesus do upah. Di pasaha Yesus do ima hadiah kepada orang yang sudah melakukan syarat dari 1 sampai yang ketiga. Mari hitiru dia makadonga saha porsiao. Asa unang golom ria-ria hita. Alai koning otot tado hatani di bata di Yohanes 15 ayat pitui. Ai molomia kamu di bagasan aku jala hata kimian di bagasa kamu pangido hamuma manang dia pe na di bagasan rohamu nai jupak kamu doi.
Jika kamu tinggal dalam aku dan firmanku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki dan kamu akan menerimanya. Itu bukan tawaran bohong. Tetapi itu yang dikatakan di si Yohanes di buku Nabadio, bahwa Tuhan akan memberikan kepada anaknya. Songon anak kalomuani. Ainunga anak kalomua kita. Songon natoras anak kalomani. Dibotodo dinarikot di anak nai. Apalagi molo burju. Marsiajar. Burju mangulahon pati inatorasa. Burju mangudaho poda natorasa. Burju madok manang aha penait natorasa. Bahwa orang tuanya akan memberikan yang terbaik kepada anaknya. Jalan anak dohonon ning turpu todo temai mangoloi parsurun itu ani unang ma talului sidalian laho imana kangani disudi parsurone unang berong besidalian memang masai gudang dope sidalian ido benedek Tuhan Yesus nasa harat namar sidalian tung nasobongo doi gabe sisiaku tung solaya doi gabe anakku namar lapatan orang-orang yang masih banyak berdalil, orang-orang yang masih banyak melakukan iman akaingani penundaan namar sidalianing dang dapotan upah hamonangan ibana ala pajuon parsurun di bata pokasio dui di kita molo didok pokasio hadiah dui kemurahan di bata dui molo didok pokasio dei nani dok nasi molo disuruh di bata kita marolo polo matodita marjubilate unang arong torgale unang arong pitor mapiar asa jalo omu tupalmu dungi bah luar biasa do halak nama niyo tupali halak nama ngoloi parsuroni itu benda tidak yang di episteli molo tapa itu nak episteli Joshua sada ayat 5 1 ayat 2 didok debatatu si Joshua pirmato dim jalamar si hoto tuhata di debata manang tu dia beholau anak-anak Tuhan tidak pernah takut alania ngadi pabor ai bohali debata pirmato dim jalamar si unang mubauba unang manir pakotu habirak tu siamun tetapi lihatlah ke depan kuasai hatimu kuasai pikiranmu kuasai perbuatanmu molo diradi boy dikuasai ho pikiranmu unang pikir narong akan naroa hola narong berpikir naroa terblokon jangan Tuhan buang pikiran-pikiran yang jahat molo narong roham akan najat itordok blok ke Tuhan molo naing udah honomu penaroa pitor ningot lapatanna ido nanido ni debata tu si Joshua bak kagabi Roma si Joshua mado alayang guahu do aku sabagas jauh bado olon nami dia menerima tupal hamonangan nanai nohono tahala orang-orang yang disuruh Tuhan orang-orang yang melakukan firman-Nya dia menguasai pikirannya menguasai hatinya menguasai perbuatannya dak kiai terjulung tonaroa dak kiai terjulung tu hal-hal negatif puasa terjulung kala tu kanaroa aladang dikuasai pikiran dang dikuasai rohana dang dikuasai perbuatannya dia tidak memikirkan ke depan hidup benda gurang matar julung begion bang asono namatay asono natay ngasono anak nay ngasono di mana alanya tidak menguasai hatinya tidak menguasai pikirannya tidak menguasai perbuatannya ale taingok ma kuasai hamu ma pasti lurus dan tidak pernah jatuh ke dalam si patah hatau ni halak alai mulubu itu kuasai nampe tabereng buru-buru nabagak baik kuna gabe itu orang kepikirna do rohana to nampe tabereng bawa nakateng jangan ada pikiran nampe tabereng kepeng balga buti unang tor pikiri dabune marmobil jangan tetapi kuasai hatimu kuasai pikiranmu luruskan hatimu dengan firman supaya kamu melihat upah hamonangan di julu jalamu dapat tupal ubalga sek kepeng nabi derengmi ubalga senani dami otabu senani kelalami berengommu di julu haduan nung ditiopo to hatai amen martaya kita mauliate mariho ale Tuhan debata marhiti hatam nabadiye asabui hami Tuhan marjubilate marolopolo Tuhan hami Tuhan akenakom asabui ma Tuhan di parsurun na pilasa mi Tuhami boy kuasai hami pikiran nami rohan nami pangulaw nami Tuhan
Asa nang terjulu kami tu kadusa. Alay sa hok mahami Tuhan di holong na pinasaha mi mangaraduti patik mi. Holong na siyak ko'y Tuhan. Las rohanami Tuhan marhiti barita pakobasyon ni Huriam. Songonima Tuhan. Dan Ricardo Gurning. Tuhan danahi gabe danak lomo ni roham di tonga-tonga ni keluarga nang di Huria. Songoni mali Tuhan ruas ni Huriam ruas parguru pasu Tuhan mangoloi ho di Huriamom. Nang nanay patupon nami Tuhan ima pinghiburat tu keluarga nyonya Manalu inang boru parangin-angin. Patulus me Tuhan nang disakat ni Huriam ima Tuhan pelepasan sintua purnabakti naing pensiun amanami situa Ronald Simajuntak di tanggal 10 Mei 2021 patulus me Tuhan di bagasan holong mido dame Tuhan samardala Tuhan do uli nang dipakobasyon dewan koinonia dewan diakunia do dewan marturia Tuhan pasu-pasu ma nang songoni di pakobasian pos pelayanan Arko. Nang ali Tuhan nang di malam dana distrik di Huriam patulus si Tuhan. Nang dopeli Tuhan diakka ulon nami. Tarlumobi ma Tuhan di elelek ngami do di tangyang nami di bagasa tikyon natongon di bagasa parsahiton ruas ni Huriam. Amanami amang situa J Pasaribun Panjaitan Mei Sihaan A Simajuntak Nyonya Tambunan Boru Sipahutar Prits Gerison Papahan Ernita Boru Purba Nyonya Marpaung Daniel Siregar Daniel Sidabalo Asiro hamali Tuhan ape tanga muna badie mamasu-masu na sida asa jupang matuhan hamalumon. Songoni manang ros ni Huriam Tuhan namar ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di bagasan mingguon. Sai pasu-pasu Tuhan leo gajang ni umur leo kahipason. Nang songoni Tuhan mamilang-milangin ari-ari na pinasami asa gabi tau Tuhan las niro kami diakka nama kalason ulang tahun na. Ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nang ali Tuhan di tonga-tonga ni portibion nang dibangso nami. Natotong de peli Tuhan di wabah pandemi COVID 10 siya Tuhan. Natong de peli Tuhan sa tutikion buhay Tuhan mabuan mara tu tonga-tonga ni jolma. Alay totong matuhan paingot akaruas ni Huriam nang bangso nami nang portibio Tuhan. Asa totong majagakon ima protokol kesehatan. Majagakon dirinya Tuhan. Asa rapami Tuhan. Majagakon saluhna. Porsero hami Tuhan. Saluhna Tuhan. Sakap mo do lomoniroham. Dahanga dong sakap lako abe kami. Gabi madabu tu baga sa pangujunan. Alay papos rohanami Tuhan. Holam mga saan kuarmu nabadiye. Ali Tuhan debata. Pasu-pasu nang akapamarita nami, nang sudi agama, nang sudi pamarita, nang sudi Tuhan akarakyat. Asa totong matuhan rapami Tuhan, menjaga kun akahayasun, menjaga Tuhan unang bituhan, menularkan kopiton. Alay porsedo hami saluhu na Tuhan, di bagasan sakat do lomoni roham, totong mali Tuhan liu dihami, gugu na barong. Urasi mahami li Tuhan Yesus Kristus na kadusa do pangalason nami, asa badia hami, dia dopamu sesau ma sakat do lomoni roham. Amin. Tapasa ma piliata laos maret de mahita. Oh, no, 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 no,
Batangi ako mapilian na tapapungo martangiang mahita. Ale di bata ama namin na di ba nagijang. Hodo hararan ni salukut sile kuleo na denggan do na solibaso na muliutus. Upasatami masyan nasa naneliomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may dramoti asa ho par siya kami pilihanon. Pati bulo na radong mitong-atongan ni Kuriam do di Portibion. Buhay maruhan namin marhiti-hiti to dim. Asalam tadami gudang ni silihom itu kami. Asalam girgirhan madok mo lihat itu hom. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banogijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajom, say sao malomo ni roham di batoson di banogijang, lekom matuhami sa rehonguluan siapari, si sama dusa nami songop panesa nami, di dusa inongan nama dusa tuhami, unak kami begitu pangucunan, palu amahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahong. Di sodakut Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midahong. Di dopakut Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar kumadamena tutod di munabi. Siya kami parhalado ni Huriata HKBP Resort Depok Sada madok mau lihat itu hamu saluna marhite para minggota Tuhan dama masuk-masuk ita saluna butima.